Lwak atye ka tamo ni anyuti ot to, jo amito ni jo ot to ot olyel okec nyo lowo oja malo kong wek onenwu. Jo ma oya gin ca dako ato dong tye akinagi. Apwoyo wunu, apwoyo wunu, bed dong piny. Gin an amito ni amito apwowu tutwal. Yo ame obino i kacan man me jingo cwinywa. Miti ame ecwal pwoc adung twal bot NRM ame tye gin i loc-ci me tiyo tic madongo dongo botwa me konyowa kun cakere i kom General Secretary ladit ame loyo Uganda ame pud pe tye kan i cawa-ni ageno ni abino ribbe kedwa. Miti acwal pwoc adung twal bot MPs ame tye i kinawa ame ojalo karegi me bino. Miti doki apwo wi kom adek ducu ame obino ribo cingwa kedwa. Miti apwo opwonye dini ducu nyo otel jo ba ame tye i kanica papat ducu long ame gin obino ajolowu i paco ma i ka peko man. Otye kede otic agamente weng ame da tye akina wa, an ajolowu bene i ka bino i ka peko man. Kare cel bino telo litino ducu ame da obino. Dong atye akobo ni bed agonya, pe tye gin arac i kan, i lok ame mako kuc ki kakare ame pe tye balloro. Atamo ni ibed agonya. Gin dong an akobo ene ni aman ame loro koppa aye atamo ni dul papat ame okonyowa ni wan pud odi peko ka oya i kan peko pud amedde ameda. Otino ato tye amyero okony korgi i kwan kede gin okene. Dong alego ni ka ibino dok wunu opica papat ducu wutimo ber wunen kwacwa ni iketo wunu i tic. Koba dong me agikki tye akobo ni alego ni Obanga miwu gum me kuc, Obanga miwu gum me yot kom kadi cel ki lonyo man. Pwoyo wunu apwoyo, Rwot Obanga miwu gum. Pwoyo.